Noj qab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom mloog hmov tshua txhua leej txhua tus. Kuj tau ntev kawg lawm uas kuv MBC tsis tau los tham dab neeg kwv huam neej neeg rau peb sawv daws tau mloog. Yog li lub sij hawm ntawm no kuv kuj npaj tau ib zaj kwv huam neej neeg rov qab coj los tham pub rau tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, peb tau mloog tsis ua txoj kev lom zem. Mas zaj ntawm no kuj yog ib zaj uas lom zem kawg nkaus, uas yog kuv nyuam qhuav muab tau los tsis ntev no xwb. Yog li ntawd hnub no kuv yuav muab tham rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem thiab laug caij laug nyoog. Mas zaj ntawm no kuj yog ib zaj uas lom zem kawg nkaus thiab tshwm sim rau ib tug txiv ntxawm thiab vim qaug cawv Vam Khwb thiaj li tau aim lawv poj niam. Yog li ntawd los peb sib cog soj qab mloog thaum pib no mus kom txog rau thaum xaus seb nws ho yuav lom zem npaum li cas. Nyob rau hauv lawv lub zos uas yog Vam Khwb lawv lub zos, mas Vam Khwb yog ib tug neeg uas twb ib nrab neej lawm, ces Vam Khwb ces nyiam nyiam haus dej haus cawv tag zog. Ces muaj ib hnub lawv txawm mus, muaj ib yim nyob rau pem tom ntug zos lawv txawm ua neeb no na. Ces Vam Khwb lawv txawm mus haus cawv nyob rau tom lub tsev neeb tod. Ces lawv sawv daws kuj ua neeb ib hnub, hnub qaij nroos rau puag tid, mam li tau noj nqaij haus cawv thiab mam li nqis neeb. Ces Vam Khwb lawv sawv daws txawm cia li haus dej lob dej lob cawv ces haus mus haus tuaj lauj, ces ua rau Vam Khwb qaug cawv tsawv lawm thiab los mas. Ces muaj ib lub tsev nyob nram hav zog ces lawv muaj uas ib niag nyab, thaum ntawd mas niag nyab ntawd los, lawv tus nyab ntawd no mas yog ib tug nyab uas lawv twb yuav los tau li ib xyoos ntau lawm, twb muaj ib tug me nyuam lawm, ces nws zov me nyuam hauv tsev no. Ces Vam Khwb txawm ua tawm qaug qaug cawv na ces ntshe tawm tuaj mus tso zis thaum ntawd hnub qaij nroos rau puag tid lawm. Ces Vam Khwb qaug qaug cawv ces Vam Khwb txawm cia li tuaj tso zis. Lawv ua ib lub nyuag txaj maj xus rau ntawm qab tsib taug ntawd na, ces lub tsev sab nrad ntawd mas yog lawv tus nyab ntawd. Ces Vam Khwb txawm cia li tuaj thwm loo yawg tus me qau tso zis tawm ntsees rau puag nram uas lawv lub tsev sab nrad ntag. Teb tug me qau khov kho ho taub hau mas liab ploog xwb, tawv tawv nruj nreem thiab ntag, tej tug ntev khuav. Ces lawv niag nyab nyob nrad txawm cia li zov niag me nyuam nyob rau ntawm ces kaum tsev ntawm qhov rooj ntawd. Ces cov laj kab lawv xov mas tuaj tuaj ib co nyuag me nyuam yub ntoo thiab tus laj kab me ntsis ntxhov tsawv, tiam sis mas yeej khoob tej kis tej kis loj loj tuaj mus no na. Ces Vam Khwb tso zis pem lawv lub txaj maj xus nyob rau lawv lub tsev sab pem ntawd, ces txawm cia li tso taw ntsees mus rau lawv niag nyab nrad ntag. Tiam sis Vam Khwb yeej tsis paub hais tias nrad muaj neeg, rau qhov tias pom txiv cawv thiab ho haus cawv lawm, ces yog qhov muag daj lawm thiab tsis nco qab xam pem xam nrad li, tsuas yog koog ntawd yog ntxhov tsawv lawm ces tso zis taw rau xwb. Ces niag nyab ntawd cia li muab Vam Khwb ntsia khav khav ntag. Ub, yawg tuav rawv tib tug me tav nqav los nkaus tus me nas tsuag dub ho tseem loj dua lawv niag nyab ntawd tus txiv tus niag lauj. Ces lawv niag nyab ntawd cia li muab ntsia nrub Vam Khwb tso tag cas muab ncho ncho thiab, mas yuav ntsaws rau hauv mas teb niag chom ntxws mas ntsaws tau rau hauv thiab. Ces Vam Khwb lawv ua neeb tas li ntawd, ces hnub ntawd qaug qaug cawv, ces Vam Khwb txawm los tsev lawm lauj. Ces tau ob hnub tom qab ces cov niag niam pog thiab cov niag uas poj niam hauv zej hauv zos lawv mas nyiam nyiam ua paj ntaub cuav zos rau ub rau no. Ces muaj ib niag niam pog lauj, thaum ntawd mas lawv niag poj niam ntawd ces nws tus txiv no ces xyov yog mus ua zog rau qhov twg lawm no, mas mus lawm tsheej ib hlis tej mas los tsev no na. Ces hnub ntawd ces niag ntawd txawm nqa paj ntaub tuaj nrog lawv niag nyab ua paj ntaub no na. Ces sib tham sib tham xyov yog tham txog dab tsi lauj thaum ntawd. Ces lawv niag nyab txawm hais tias, Yog tham txog qhov nej no ces hais tsis hnub i kuv nyob no es niag Vam Khwb pem tom ntug zos tod, nws cia li tuaj thau qau tso zis pem uas lawv lub txaj maj xus ntawd ne. Thau hlo tib rab mas pas thawj leg ho ntev li ntev ho loj li loj xwb, mas xyov li lauj ntuj, tej tug loj mus ntawd yog yus mas ntshe ntshai pob. Lawv niag nyab txawm hais li ntawd. Ces niag niam pog ntawd txawm dag dag rau niag nyab tias, Yim loj ces yim qhav xwb los mas, es cas nej yuav mus ntshai li ntawd ntuj no. Lawv niag nyab tias, Mas yus ntsia ho loj dhau yus ho ntshai thiab ne. Ces niag sib tham tso dag tso luag ntawd mas niag luag sib ntaus luag sib ntaus. Ub, zaum no lawv niag poj niam ntawd txawm cia li muaj siab twb ywm rau yawg Vam Khwb lawm ntag. Ces zaum no los tau ib nyuag ntus tom qab tsis pes tsawg hnub tom qab lauj, ces lawv niag poj niam ntawd txawm, hnub ntawd ces lawv txawm muaj ib yim ua neeb nyob rau pem toj hauv lawv lub zos ntawd thiab. Ces hnub ntawd Vam Khwb lawv txawm tuaj ua neeb thiab no na, tuaj nrog ua neeb noj nqaij thiab. Lub sij hawm ntawd mas tab tom yog lub sij hawm uas noj peb caug tas es sawv daws nyob nyob hauv vaj hauv tsev ntawd lub 3 hlis ntuj 2 hlis ntuj 3 hlis ntuj ntawd. Ces ob muaj ib yim pem ua plig ua neeb los yog ua plig thiab lauj, ces hnub ntawd sawv daws tseem tuaj noj nqaij nyob rau pem yim pem thiab. Ces ob niag poj niam ntawd, lawv niag poj niam ntawd txawm xav zoj, hnub ntawd lawv ua paj ntaub na, lawv ua paj ntaub hauv tsev thiab ces niag poj niam ntawd txawm xav zoj, hnub no lawv tuaj neeb pem ntshe niag khwb ntawd tuaj pem ib chim mas nws yuav tso zis xwb ces kuv sim mus xauj saib puas loj li niag nyab ntawd hais os. No ces lawv niag poj niam ntawd txawm hais rau cov niag nyab ntawd tias, kuv tshuav ib qho nyuag vaj nthuav tsis tau tas ces neb kav tsij ua kuv mus nthuav vaj tso ib chim, yog tias nquag no ces kuv mam rov qab tuaj. Ces thaum ntawd tseem nyuam qhuav 10 moos xwb. Ces niag poj niam ntawd, Hmoob niag poj niam ntawd txawm cia li ncaj nraim rau nram tsev lawm ces txawm cia li mus nqa ib rab nyuag xuab uas txoj mus nyo nyo ob teg vaj ces ntshe nws xav zoj tsam no lig tsawv lawm thiab ces cia kuv ua su noj tso ib pliag saum no kom tos ntxim li lawv haus cawv nrhau nrooj qw nrho tsuas no ces kuv mam mus nkaum saib seb. Ces ntshe ntev hnub thiab los niag poj niam ntawd txawm cia li xav xav ntsib txiv neej thiab lauj. Ces nws txawm tuaj mus nkaum rau pem uas lawv lub tog tsev sab tod no na, mas fab fab muaj ib lub vaj tsawb nyob sab tod. Ces ua cas cov neeg mas tuaj tso zis ib txhia tuaj ces cov hluas thiab cov tsis qaug cawv ces lawv tuaj tso ces lawv xam pem xam nrad thiab tso rau tej qhov nti nti ho. Ua li cas rov qab txog yawg Vam Khwb ces Vam Khwb rov qab pom maub poog tuaj ces ua li cas Vam Khwb cia li uas tuaj mus thwm loos rau ntawm ces kaum laj kab qhov do do thiab. Lawv niag poj niam tod cia li nyob tod ntsia ces ntuj, tib tug mas loj tsis loj lauj, ho tib tug mas txiv taub hau mas plai leg xwb ua rau niag pog tod mas ntuj, twb xav kom Vam Khwb txhob qaug cawv, Vam Khwb cia li tiaj ntees muab nws khwb tod lawm xwb. Ces zaum no lawv ua neeb tiav tag lauj, ces thaum no lub ntuj twb pib tsaus nyos lawm ntag. Ces Vam Khwb mas Vam Khwb twb qaug qaug cawv tsawv tsawv lawm na, tiam sis mas yeej tseem nco tau, yeej tseem nco meej meej thiab. Ces Vam Khwb txawm tawm los mus tsev ces thaum ntawd lub ntuj twb yuav tsaus lawm. Ces niag uas Vam Khwb ntawd txawm tawm los mus tsev no ces ob xyov tom thawj ua li cas thiab lauj, ces tseem ntsib uas niag poj niam Hmoob nyob nram qab zog ntawd txawm xyov yog tuaj mus dab tsi los thiab lauj, ntshe ua txuj txhob txwm taug kev kom tau ntsib Vam Khwb xwb los cas. Ces uas nws txawm hais rau Vam Khwb hais tias, Ob, koj qaug cawv los yog koj tsis tau qaug? Neb mus haus cawv qhov twg no? Ces Vam Khwb txawm teb rau nws hais tias, Ob, kuv mus haus cawv ntawm lawv tsev plig ntawd los. No ces niag Hmoob niag poj niam ntawd txawm hais rau Vam Khwb hais tias, Ob, uas kuv yuav cab uas ib niag npua hloov chaw no tiam sis mas niag npua ho loj loj ces yog koj twb los txog no no ces thov koj tso koj pab mus nrog kuv rub niag npua nram nkuaj nrad tawm. Hais li ntawd no na. Ces niag Vam Khwb txawm hais tias, Ob, niag npua puas loj li cas cas koj ho, lawv ho tsis nyob tas los? No ces niag niam pog ntawd tias, Ob, lawv tsis nyob tas, tshuav kuv ib leeg xwb es kuv yuav muab niag npua rhais chaw los mus khi rau nram qab txhab no tiam sis mas niag npua loj loj ces kuv ho lauj tsis laib hauv nkuaj los ces koj pab pais lauj rau kuv. No ces ob, Vam Khwb txawm tias lauj laib kawg los mas. Thaum ntawd ces lub ntuj twb pib tsaus zuag na. Ces Vam Khwb txawm cia li nrog niag pog ntawd los mus txog nram tsev ces nkawd txawm hais tias, niag pog ntawd txawm hais tias, Ob, koj tos me ntsis kuv mus kho thaiv qab txhab nrad tso es kom uas kuv cab laib niag npua los khi nrad tso. Ob, ces Vam Khwb niag qaug cawv tsawv thiab niag haus cawv ces yeej dim dim zis na. Yeej dim dim zis ces ua cas Vam Khwb mus tso zis tom nws txog tsev ho nws cia li lawv liag qab tuaj mus txog ntua pem os nws lub ces kaum tsev sab pem tiam sis mas nws ua txuj tsis pom uas Vam Khwb, tiam sis Vam Khwb yeej xav tias ntshe nws mus rau nram qab tsib taug lawm. Ces Vam Khwb tuaj sab pem tuaj mus tso zis tom nws lub tog tsev no. Ces ob, ua li cas nws cia li lawv liag nrad los ces Vam Khwb tso zis ntawd ho nws cia li ua txuj los mus qaws tiab siab siab ho uas ncav rhais ruam muab tej nyuag khoom ua dog ua dig saum tej uas twm tsev thiab tej nyuag uas twm txhab saud. Ob, ua cas Vam Khwb cia li lem nrad tuaj ho nws ua txuj tsis ntsia Vam Khwb lawm thiab ntag lauj. Rau siab ntso lauj khoom saum nws lub qaum txhab saud yog lauj khoom dab tsi li lauj, tiam sis ib sab ko taw nyob hauv av ho ib sab mas tsa siab rau puag saud. Vam Khwb tuaj nrad ntsia ntuj, tib tug ncej qab dawb paug ho pob tais mas tsaus nyos pem tuaj ho tib tug mis kwv cos thiab. Ob, Vam Khwb tso zis ces ua rau zis mas tu ib yam ib yam rau tod lawm xwb. Ua rau yawg kub siab heev lauj, ces yawg ua txuj tawm ub tawm no ces niag Hmoob niag poj niam ntawd txawm cia li ua txuj nqis loo saum txhab los, Ob, tsis yog koj qaug cawv as? Ces nws txawm hais tias, Ob, zoo nkaus li qhov muag tsis tshua pom kev zoo es xyov kuv puas nrog koj cab laib npua av. Vam Khwb txawm hais li ntawd. Ces Vam Khwb ua txuj ib ub ib no tawm ub tawm no ces ob, nws txawm tso sam ntws los txog ntua ces nws txawm muab Vam Khwb tuav nkaus ntag. Ob, yog koj qaug cawv ces kuv tuav koj mus pw tso tsam ib chim koj qaug cawv vau no ces tsis muaj leej twg tuaj coj koj. Ob, Vam Khwb tso plhuav cev rau nws, nws muab Vam Khwb puag nkaus ces nws muab Vam Khwb tes kwv loo saum xub pwg ces Vam Khwb tias, Sab dhau yuav ntuav lawm es so no tos me me. Ces nws cia li uas hais tias, Koj txhob pw no, yog koj pw no ces tsam ib pliag tsis muaj leej twg tuaj tsa laib koj. Ces nws cia li hais rau niag pog ntawd tias, Ob, kuv xav tau koj lub cev lawm es nyob twj ywm os. No ces Vam Khwb cia li muab, rau qhov tias nws tuaj muab Vam Khwb sab tes kwv nws li ntag. Ces nws yeej xav hais tias ntshe Vam Khwb qaug cawv lawm tiag tiag thiab no. Ces Vam Khwb cia li muab nws zuaj ntiag rau hauv ces ua tib tug qaug qaug cawv li ntawd ces Vam Khwb cia li hais rau nws tias kuv xav tau koj lub cev lawm na no xwb lauj. Ces o koj cia li pab kuv na no Vam Khwb cia li ua txuj hais tib co niag lus qaug qaug cawv li ntawd. Ces Vam Khwb cia li muab niag poj niam ntawd mos loo rau hauv ces niag poj niam ntawd cia li ua txuj pw twb ywm tsis nti li thiab ntag. Tiam sis mas Vam Khwb yeej qaug cawv tiam sis mas yeej tseem nco ntsoov tsuas yog Vam Khwb pom nws ncaj qab dawb, Vam Khwb lam ua txuj xwb. Ces Vam Khwb cia li muab nws yaws loo ces o, cov niag poj niam nyob uas yav hauv sab ntawd yeej tsis hnov xav li li lauj. Tib tug mas ncaim puab dawb paug ces yawg cia li rau ntua ua zoo zoo tib teg ua nws ntov toog npaum nkaus li chua laj npawj ntawd ces qhav tsis qhav ho ua nws me paug mas duav ntswj lees ntawd xwb ntag. Ces zaum no xav muaj ceem tsis muaj ceem lauj, yawg qaug qaug cawv dog dig thiab mas yawg mas tshiav ntev loo mam li los du lug rau hauv. Ub, zaum no los du lug yawg sawv tsees los txog ces Hmoob niag poj niam ntawd cia li tsis teb dab tsi tsis hais lus dab tsi li lawm. Hmoob niag poj niam mas qhav tsis qhav ua nws qhov muag ntxeev dawb lias rau ntawd. Hmoob poj niam tias yawg tsov tom, koj qaug cawv los yog koj dag los koj tiag na? O, yawg cia li tsis teb lawm lauj. Yawg cia li hais tias o, tsis nco qab hli kuv qaug qaug cawv kuv muab koj ua lawm li no lawm es koj puas xav li cas? Hmoob poj niam ntawd cia li tias xav seb puas muaj neeg pom, yog tsis muaj neeg pom ces kav liam los mas, qaug cawv tsis qaug ncaj qaug ncees os. Hmoob niag poj niam cas hais li ntawd rau yawg Vam Khwb xwb. O, Vam Khwb paub tias nws hnav Vam Khwb heev lauj thaum no. Vam Khwb sawv tsees los tib tug cu le thaum ntawd yeej tsis qaug cawv li lauj thaum no, rau qhov tias yawg lawv tsuas ntsuag tas ces o, ua rau yawg kuj tsis nco qab qaug cawv thiab tsis nco qab lub tsaug tsaug zog ntawd lawm. Rau qhov tias yawg ua txuj xwb ne, qaug cawv tiam sis mas twb tsis tau qaug heev ces yawg ua txuj xwb. O, zaum no rov qab los muaj zog zis ntag. Ces yawg hais rau niag pog ntawd tias o, ua li cas wb ua li no tas lawm nyab koj tsis xav li cas os? No ces niag pog ntawd tias yog tsis muaj neeg pom ces kav liam mas koj xuab dhau, txhob ua li no tsam yeej muaj neeg pom ces wb caj dab tu. O, yawg cia li tias li ces mus lauj koj tus npua tso kuv yuav mus tsev lawm tsam tsaus ntuj muaj neeg tuaj pom. Ces niam pog yeej tsis tav txhab li lauj, niam pog cia li ua txuj pais daws daws nkuaj ces nkawd cia li muab niag npua lauj laib tawm los. Ces niam pog ntawd hais rau Vam Khwb tias kav liam ces kuv mam cab mus khi xwb, koj tsis mus tsev tsam ib chim muaj neeg pom thiab, tsam lawv xav li cas ua tsaug na. O, txij hnub ntawd los ces Hmoob tus me poj niam ntawd ces nrhiav rawv sij hawm tuaj mus kom uas Vam Khwb nkawd mus sib aim xwb lauj. Ces ib sij sib txwv tswv yim thiab sib teem mus rau pog tom tej hav tsawb thiab hav zaub npua. Mas txij ntawd los ces Hmoob niag poj niam mas nquag nquag ho ua tus muaj muaj hauj lwm na. Txawm nws tus txiv los los yeej ua tus nquag nquag ho muaj muaj hauj lwm mas tuaj mus thov kav tsawb de zaub npua rau ub rau no ntag. Tiam sis mas txij ntawd los ces Vam Khwb los nquag pliam thiab lauj, rau qhov tias yeej paub tias niag pog ntawd na na Vam Khwb thiab. Ces Vam Khwb nkawd ces sib dam sib deev ncig qab teb luag teb ncig uas tej nyuag hav tsawb hav zaub npua ces ua li ntawd los tau ib tog xyoo lauj. Ces zaum no ntshe nws niag txiv paub tsawv tsawv lauj ces Vam Khwb kuj ntshai thiab lauj. Ces ua mus ua los ces Vam Khwb cia li niag noj dhuav noj txaus lawm thiab ces yawg cia li tso tseg zus tso tseg zus lawm. Ces yog li ntawd zaj me kwv huam uas yog tau ntsib koj thaum qaug cawv los yog tias qaug cawv thiaj tau muab lawv poj niam ua, kuv tsuas muab tham coj los tso tseg txij li no. Es npaj siab ib tsoom phooj tsoom ywg peb mam li ho sib cog soj qab mloog nyob rau zaj kwv huam lom zem txuas ntxiv tom ntej mog ib tsoom phooj ywg zoo, ua tsaug ntau.